Asante ase ogontebia aya, asante. Achachachachacha. Yaani antivirus, antivirus. Ebi mbire onigwa. Antivirus nagoteba ng'a biondo. Mogaka, mogaka. Yancha ngogotebia. Ebiachete bionsi pi. Bionsi pi. Next week, next week. Okete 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 tarantebia, tarantebia. Ninki gwachia komotebia ng'a ntebie ebikoro ebirogo bionsi pi bionsi. Ya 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 antivirus chibesa nobwate ebirogo nkogora tore korwa. Kwanza iga ntebie ebirogo ebire cheap, cheap bobe. Inki kwamoteberia ntebi ng'a ebirogo ebi bionsi antivirus ng'a otagete koira chibesa. Omonwa otari kerogo nkogora. Karatiga, inki kwamotebi, inki kwamoteberia ntebi? Karatiga, nobwate esababu ase ki kwamotebi ng'a chibesa chiranto bairase. Karatiga, okourwa chibesa arari. Tagotabera okiondo. Ng'okorwa chibesa arari. Okiondo twachete iga buna emesabibu. Arari, emesabibu arari. Tukamosubati akang'ura ebesa. Omosubati Ah, akang'ura. yaya tari tari akang'ura. Eh. Inko chianinde chibesa echio. Antivirus. Chibesa. Baking'abere. Chibesa. Nkoiraninde ase. Chibesa ntete kogora ekerogo mbeke nyomba. Narosire goisaransera chisituri chiri mpaka abaya abere bao. Yaya esetani ong'ainete. Setani, gaki tiga amang'ana aya tinti tinya konyareka igaa ekwende ekwende eduka yabande. Antivirus. Mang'ana tiga twende tonya koreka twende tonya korereka nyomba Kira sawa ekero okorokwa nkoimokia inde emesa ase manyimoki nagotebi iga rituko manye ase mokore okiondo naye mondigerie chibesa mong'iranerie inche nyasae naremereiri iga atekoba bao ninye goisaransa inche bao eh ebinto soft ntagete bono bang'ira chibesa kimoirete nokiondo. Nkoga tore eduka ya bande ime twende gochia twende gochia twende mang'ana tobekore nyomba tobekore nyomba nyomba nyomba.